Kada kayo akamkamang dagiti iglesia iti Galacia, awaten yu ti kablaom mi kada kayo. Siya kan dagiti amin akakabsat ditoy. Sapay kuma ta parabor kantal na, ti ited kada kayo ti Dios nga ama tayo, kastamot ni Apo Heso Kristo. Intan ni Kristo ti biyag na gapo kadagiti basbasol tayo, kas mayanurot iti pagayatan ti Dios ken ama tayo. Tapno wayawayaan na kayo iti daytoy agdama alubong, anapnuan iti kinadakas. Maridayo ko mati Diyos iti agnanayon. Amen. Siyak ni Pablo, tinagapuan da iti asurat. Iti panakaayab ko akas apostol kat saan nga nagtaod iti tao, winababaan iti tao. Nadikat nagtaod kan Heso Kristo, kan iti Diyos Ama, ana magungar ken kuana. Basta awa kada kayo. Naglalaka kayo kit din. Amang talikod iti nangayab kada kayo. Baban iti parabor ni Kristo. Kat sumurot kay iti sabaling nga ebanghelyo. Kinagpaiso na awan sa baling nga ebanghelyo. Kunak da ito'y agsipod tatawa mangriribok kada kayo. Kat kayat da balikugan ti ebanghelyo ni Kristo. Ngamuray no da kami wano may nga anghel nga agapo sa dilangit ti mangika sa baka da kayo iti banghelyo ama isupadi itiin kasabamin ka na kayo mailunod kuma. Nasa umi idin kat ulitak manan ano adamang kasaba ka da kayo iti banghelyo ama isupyat iti inawat yun mailunod kuma. Iti kastoy a panagsaok saan ko asapsapulan tiya anamong dagiti tattao iti sasawak. Ti pananganamong ti Dios ti sapsapulak. Panggap ko kaditi agbalin analatak ka dagiti tattao. No kasta ti panggap ko saan arumbang nga adipanak ni Kristo. Kakabsat, ibagak da ito'y kada kayo. Saan nga naaramay ti tao iti ebanghelyo nga ikas kasabak? Saan nga inted wenno insuro daytoy iti siya sinuman a tao no dikat impaltiing a mismo ni Heso Kristo. Nadamag yun no kasano ti panagbiag ko idinapas nakakapasurot ti Judaismo. No kasano tinakaro a panangidadanas ko kan panangipakat ko iti amin nga kabaalak amang dadaol iti iglesia ti Dios. Inartapak ti kaadwan kadagiti kadaraak kan kailyak a Hudyo iti panang nganurot kadagiti anunangan iti Judaismo. Napapas nakakangam isuda anang nganurot kadagiti panursuro dagiti kapunak. Ngamuray di sa anak pay anayanak pinili nak ti Dios babaan iti parabor na. Kat inayaban na nga agserbikin ko na. Idin kadang ti Diyos nga ipakaamo kanyak ti anak na, tapno ikasabak na kiti hentil tinaimbag adamag, maipapan ka ni Heso Kristo. Diyak nakiuman, iti uray siya sinuman. Diyak mat na pan ija Jerusalem, anak iuman, kadagiti apostoles nga imun una ng siyak. Napanak idi adagos ija Arabia. Katkas kalpasan na, nagsubliak ijay Damasco. Napanak laang ijay Jerusalem kalpasan ti talong atawan, tapno sarong karak ni Pedro. Nakipagtaang akin kwa na itikin singal daw. Awan nakita kadagiti apostoles, no dila ni Santiago, akabsat ti Apo. Pudno daytoy nga isursurat ko. Amo ti Dios asa anak nga agululpot. Kalpasan na, napanak ka dagiti lugar iti Syria kan Cilicia. Kadagiti tiyempo, didak pa'y nakitkita dagiti Kristiyano iti Judea. Tila ang amuda, isu dagiti mangmangagda. Tinangidadanas kada tayo idi, may saitan amang kaskasaba iti dayta matla apamati, aginandat na apukawan. Kat dinaydayaw dati Diyos kapo kanyak. Nagsubliak iti Jerusalem, kalpasan iti 10 kan 4 atawan.
Kadwak ni Bernabe. Inkuyog kumat ni Tito. Napanak, taimpalting ti Diyos ang masapol ang mapanak. Iti panakisango karagiti panguluan ti iglesia. Impalawag ko kadakwada ti ebanghelyo. Ngayon kaskasabak karagiti hentil. Diyak kayat nga awan ibunga tinagbanbanugak iti napalabas. Kanti pagbambanugak iti agtama. Uray no Griego ni Tito akadwak. Saan anapilit anakugit. No pay kayat daidi nakugiton ti sumagmanumano a lalaki. Anakitipon iti grupo mi. Anagpamarang akas kakabsat. Simrak asililima dagiti tattao akas espiya. Tapno amondal ti wayawayami anagtawod iti panakikaykay sami kani Kristo Jesus. Kayat da kami at agabuan ng pulos adida kam imanugot iti kayat da. Tapno masalimot-matan as itatalgad kada kayo ti kinapudno iti banghelyo. Ngam dagiti kasla pangulo kunak daytoy tasaan anasken kanyak ti kinasya sinudag sipod tasaan agitaan ti Dios ti akinur alanga. Kunak nga awan baro abanag ana isingsing ngasing kanyak. Nabigbigda kit di nga ente ti Diyos kanyak ti trabaho amang kasaba iti banghelyo karagiti hentil. Kasmat iti panangitid na iti trabaho kan ni Pedro amang kasaba iti banghelyo karagiti Hudyo. Tanagbali na ka apostol karagiti hentil. Babaan iti panakabalin ti Diyos. Akasmat iti panakabalin ni Pedro ka apostol dagiti Hudyo. Binigbig ta Santiago, Pedro kan Juan, ang maibilang apapangulo nga intelek ti Diyos kanyak daytoy isingsingayan at trabaho. Daytoy tiga po na alinamano da kami kan ni Bernabe kas pakakitaan iti panagkakadwami. Nagaanamongan mi nagtrabaho kami karagiti hentil kat agtrabaho damat karagiti Hudyo. Tila ang dinawat da iso ti panang laglagit mi kadagiti na panglaw kadakwada. Iso mati kagagumaak nga aramiden. Idin may ni Pedro iti Antioquia, sinupyat ko iti matang dagiti tattao agsipod tanalawag ang nagbidot. Ngamin, tamasansan idi ang makilanglang kadagiti hentil anak mamati. Napasamak na ito isakbay ti dadatang ti sumagmaman o lalaki nga inbaon ni Santiago. Nung may dinakasangpot da sa jay, naging inot ni Pedro nga imadayo karagi hentil. Kandinan kayat ti makisango kadakwada iti panganan. Gapo takabotang nadagiti mangipapilit iti panakakugit karagiti hentil. Nagbutang matan dagiti taduma kakabsat a Hudyo akas kenkwana kat naisursurot pa ni Bernabe. Idi nakita ka saan analintag ti aramiden da kat saan amayan nurot iti kinapudno ti ebanghelyo. Kinunak ka ni Pedro iti sangwanan da amin. May saka a Hudyo nga magbibiyag ka akas may sa hentil. Saan akas Hudyo? Apay apilitam dagiti hentil nga agbyag akas Hudyo. Pudno ay na kami a Hudyo kat saan kami akas kadagiti kunkunada a hentil ang managbasol. Nupay kasta amumi ang mapalintag ti tao iti sangwanan ti Dios baban iti panamati da ken Jesucristo asaan kit di a baban iti panagtungpal da iti ipanuro ti lintag. Namati kami mat kani Kristo Jesus tapno agbalin kami analintag iti sangwanan ti Dios babaan iti pamati mi ken Kristo saan a babaan iti panagtungpal iti ipanurot iti lintag. Tawan ti tao ang mapalintag iti sangwanan ti Dios babaan iti panangtungpal na iti ipaanurot ti lintag. Ngarod, maibilang kami ang managbasol kapot ikagkagumaan mi ti agbalin ang nalintag iti sangwanan ti Dios babaan iti panakikaysami ken Kristo. Kayat nakadiasawan ani Kristo tinangi songsong iti panagbasol. Saan?
Nabangunak manen tinalpas kon ari nakrak. Mapanak-panakan asal salus nga singak tilintag. Ngam no maipapan itilintag nataya kon. Timatla ang lintag tinang patay kanyak. Kat iti kasta agbiagak tapno agserbiak iti Dios. Nataya kon ana iraman ken ni Kristo iti krus na. Iti kasta saanen asyak ti agbibiyag no dikat ni Kristo ti agbibiyag kanyak. No kasano ti panagbiag kuitan agbiagak ang maipay iti pamati iti anak ti Dios anagayat kanyak kanang ted iti biag na agapo kanyak. Jak iwaksi iti parabor ti Dios. Na mapalintag ti tao iti sangwanan ti Dios babaan iti lintag. Awan nga rod ti serserbi ti ipapatay ni Kristo. Nangnam kayo kitdin at taga-Galasya. Siya sino ayati na ngalilaw ka na kayo? Nalawag lang arudan nga naipakita ka na kayo ana ilansan ni Hesus Kristo iti cross. Salud-sudak man daytoy. Inawat yo kaniti Espiritu ti Dios baban iti panangtong palyo, iti ipaanurot ti lintag, wenno babaan iti panagdangag ken pamati iti ebanghelyo. Nagmahag kayon. Narugi ka iti baro agbyagyo babaan iti Espiritu ti Dios. Ita, kayat yo kaditi agpatingga babaan iti nasagan awagas. Pulos ka di nga awan serserbi iti amin aparas yo. Kunak madda, itad ti Dios ti Espiritu na kan agramin karang iti milagro ka na kayo. Aramiden na kaniday ito'y gaputa tongtong palin yo iti ipanuro ti lintag. Minugaputa dumngag kan mamati kayo iti ebanghelyo. Kat ita, masapol nga mirisan kayo iti padas ni Abraham. Kung natin nasantuan na surat, namati ni Abraham iti Diyos, kat kapo iti pamati na, imbilang ti Diyos analintag. Narod, masapol na bigbigan niyo ka, adag iti adaan pamati, iso dati na ipaypay so akapututan ni Abraham. Impak pakauna, tinasantuan na surat, apalintagan ti Diyos dagiti hentil babaan iti pamati. Kat na ipakaamutin na impag adamag ka ni Abraham. Sikanto ti aramatin ti Dios iti parang bendisyon na iti amin asang katawan. Damatin ni Abraham kat na bendisyonan. Mabendisyonan mat ngaron iti amin ang mamati akas kenkwana. Nilunod dagiti mangipagarop nga awaten ni dati Dios kapo iti panang tungpal da iti lintag. Tako na tinasantuan a surat. May lunod ti siya sino man asaan niya agtungpal iti amin ang naisurat iti libro iti lintag. Ita, nalawag nga awan ti agbalin alintag iti sangwanan ti Dios babaan iti lintag. Tako na tinasantuan a surat, agbiag to ti pinalintag ti Dios babaan iti pamati. Ngam saan nga agbatay ti lintag iti pamati. No dikat kasko na tinasantuan a surat, agbiag to babaan iti lintag ti siya sino man ang mga nurot iti amin nga ipaamat namong iti lintag. Ngam hindi nagsagaba ni Kristo gapo kada tayo, nawayawayaan tayo iti panangukom iti lintag. Kasko na iti nasantuan na surat, na ukom ti siya sino man ang maibitin iti kayo. Inaramid ni Kristo daytoy tapno maitid ka nagiti hentil ti bendisyon na inkari ti Dios kani Abraham babaan kani Kristo Jesus. Katawatan tayo kumati Espiritu na inkari ti Dios babaan iti pamati. Kakamsat iti pamati aramatak ti inaldaw a pangarigan. No agtulag ti dua a tao kat pirmaan da ti pagtulagan da. Awan ti manakabalin amang waswas wenno mangbalbaliw iti nailanad. Ita, adain ka rin ti Diyos kani Abraham kan iti kapututan na. San ako na iti kari kan dagiti kapututam kayat na asawan. Ado at tao, ngam kunana kan iti kapututam kayat na asawan may salaang a tao nga iso ni Hesus Kristo. Dahil iti kayat ko asawan, nakitulag ti Dios kat ingkarin atong paling dita tulag
hangtid kalpasan iti 430 atawan. Di na mawaswas na itaatulag kat di na matmaukas ti kari ti Diyos. Ragbatay iti lintag iti sagot ti Diyos. Saanon ang maibatay iti karina. Nubay kasta, inted ti Diyos ti sagot na kani Abraham, agsipod ta in karina kenkwana. Anya nga rod ti panggap ti lintag. Na itid tapno ipakita na noon niya ti panang salungasing. Iranta ngagpatinggain tun umay ti kapututan ni Abraham, anak itidan, diti akari. Nagiti angheles tinangtad itilintag babaan ti may sa tao, akas mangibabaot. Nung saan ang masapol ti mangibabaot, no may sa laang ti makitulag, kat may sa ti Diyos. Kaya't kadi asaman daytoy at tilintag maibusor kari kiti kakari ti Diyos. Saan? Tano adda ko malintag ana ito yang amang tan iti biyag. Mapalintag nga ro ti tunggal may sa iti sangwanan ti Diyos. Babaan iti batang panagtong palda. Iti rayta alintay. Nung pa natin na santuan na surat, ada ti intero alubong iti babaan iti panakabalin ti basol. Tapno maite na kanang tinamati iti manaikari asagot babaan iti pamati kani sa Kristo. Ngam sakbay ngayon may tiyempo ang mabalindig iti tao ti mamati. Kasla tayo balod nga impukok ti lintag. Aging ga ang mga parangarang daytoy apamati. Ngarod, inaywanan natin tayo ti lintag aging ga iti iyaay ni Kristo. Tapno agbalin tayo analintag iti sangwanan ti Diyos baban iti pamati. Itatapanawanan ang mamati na iti tao agpatingyamatan ti panangaywan ti lintag kaya tayo. Anak na kayo amin iti Diyos. Babaan iti pamati, kapo iti panakibagmay sayo kani sa Kristo. Dabunyagan kayo iti panakimay sayo kani sa Kristo, iti kasta, hingkawasyo ang mismo ni Kristo. Ngarod, awan ti pagdumaan ti Hudyo kan Hentil, ti tagabo kan ti siwawaya, ti lalaki kan ti babae. May sa kayo amin kani Kristo Jesus. Natao na kayo ni Kristo, kapututan na kayo nga ni Abraham, at awatin nyo, din ka rin ti Diyos.